Governu Japaun liuhusi ninia embaixada iha Timor-Leste, kuarta ne'e asina akordu ho organizasaun não governamentál husi Japaun, Pacific Asia Resource Center, ka PARSI, kona-ba projetu hasa'e kapasidade ba Eskola Téknika Agríkola iha Timor-Leste. Serimónia asina kontratu ne'e realiza iha Embaixada Japaun, ne'ebé asina diretamente husi Embaixadór Yamamoto Yasushi ho reprezentante PARSI Junko Ito, sasin husi Diretór Jerál Kafé no Planta Industriál, Martino Laurentino Soares, Prezidente Autoridade Munisipál Baucau, Veneranda Lemos Martins, no seluk tan. Reprezentante PARSI Junko Ito hateten, objetivu husi projetu ida-ne'e maka foka ba dezenvolve rekursu umanu joven sira-nian, hodi aselera dezenvolvimentu ekonómiku sustentável, liuliu iha setór agrikultura. Iha situasaun ida hanesan ne'e, ami haree parte barak esforsu ona atu kapasita ita-nia joven sira bele sai hanesan atór ida ne'ebé ke di'ak iha setór agríkola, liuliu husi Eskola Tékniku Vokasionál Agríkola. No iha parte seluk mós sei presiza barbalu ne'ebé ke atu hadi'a. Atu joven sira ne'ebé ke estuda iha eskola ida-ne'e, hanesan preparadu duni atu kontribui ba ita-nia setór agríkola. Embaixadór Japaun mai Timor-Leste, Yamamoto Yasushi, hateten, projetu ne'e hetan apoiu husi governu Japaun ho totál orsamentu dolar amerikanu 340,000. Over the next 2 years, through the new project in Baucau and Lautém, PARSIQ will undertake a vital challenge of fostering future leaders in the agriculture sector. They will try to transform the notion of farming in Timor-Leste from an unattractive occupation to a respectable profession. Iha fatin hanesan, Diretór Jerál Eskola Téknika iha Ministériu Edukasaun, Deolindo da Cruz, agradese ba apoiu husi governu Japaun no PARSIQ hodi dezenvolve setór edukasaun no agrikultura iha futuru. Hodi Ministériu Edukasaun nia naran, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia agradesimentu kle'an ba povu no governu Japaun. Ita-boot sira-nia apoiu ne'ebé konsistente nafatin sai nu'udar pilár ba dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Projetu ne'e ho ninia atividade iha pilár importante tolu maka estabelese laboratóriu bázika iha Eskola Téknika Agríkola, formasaun operasionál ba treinadór iha área laboratóriu no fornese servisu análize sientífika ba agrikultór sira. Projetu ne'e sei implementa ho durasaun tinan 2, hahú tinan 2026 to'o tinan 2028, iha tinan dahuluk sei implementa iha Sentru Dezenvolvimentu Komunitáriu iha munisípiu Baucau, no tinan daruak sei implementa iha Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál Agríkola Fuiloro, munisípiu Lautém.